условия для жизни – это самое важное. Если не будет этого всего, то ну, жить никто не захочет жить в этом городе, в стране. Естественно, поднятие экономики. Опять же, очень надо поднять экономику, чтобы такие молодые парни, как вы, никуда не уезжали, люди. Вера может сплочать людей, патриотизм, да, как в этой стране, Украине, в наш данный момент. Да, что, да, когда разговаривают на одном языке, люди тоже это их сплочает. Поднятие экономики, поднятие социального состояния життя – это в первую очередь. А потом приложится и культура, и все остальное. Борьба с коррупцией, экономическое развитие, толерантное отношение к людям. Потому что ну, то, что у нас сейчас творится, это как бы мы никогда так не объединимся. Изменится поколение, объединяется украинцы. То есть уйдет еще, скажем так, та совдеповская манера життя. Тогда может что-то изменится. То есть все с поколением объединяется. Боротьба з корупцією важлива, тому що вона майже на кожному шляху. Не тільки у нас політики, але й поліцейські. Мені здається, що відновлення економіки, боротьба з корупцією, віра тут не грає ніякої ролі. Мова також. А от боротьба з корупцією – так. Ну і люди самі повинні до цього йти, щоб об'єднуватися. Віра в майбутнє, що наша країна буде цільною і все буде добре, не буде війни, буде мир і буде все добре. І прибутки людей збільшуться, тому що знову почне підприємство робити. І тому надія дуже здорова на це, що наш Кривий Ріг теж буде розцвітати. Thank you.